Oh, ya Allah, ya, langang kadai den lai. Ka iko se taruih satiok ari ah. Ko barang-barang ko ndak mau tuka-tuka, lah 4 tahun ka sayo bakadai ko diri ah. Ko proklin ko lah babu ah. Mati barasiah ko kulai kamu urang mambiak ah. Sen ciek-ciek boleh nyo. Sabun cukuik je lah. Ko jawi ko lai tigo jawi ko. Ndak ilang lo ciek ko. Lai tigo. Paja ko katiak ah, pacik-pacik lai katiak babu ah. Barasiah katiak ah, sek lu. Ko bangau ndak patah lo kaki paja ko. Iyo. Ko limun. Oh, ndak kan ambiak-ambiak paja ko batua lai ko. Narok di siko ah. Nampak kadai nan langang lai ah. Aja boleh kan. Ko kardus harus buruk-buruk se, tu ka itu se. Kadai kumuh lu tu. Barasiahan kan kadai kumuh ni. Barasiahan kakak. Ado urang bali dek esok kan. Barasiahan ko dulu. Wah, tarompa, tarompa sia. Ka iko untuak tarompa, tarompa buruak. Di siko latak tu mah. Campakan. Kira manggaduah kadai tadi se. Buek karupuak dulu. Ha, sudah lah liek ah. Tolong dengan iko, Tuhan, tolonglah. So, sen kadai se dengan iko. Ado urang. Barang-barang lamo di sini. Jalan. Kosong lah tu. Pak, dulu lah ni. Pak, dulu lah ni. Tak ado batuka pelanggan dah, Pak, dulu ni. Nang bananyo, ha. Ko kadai ko den tawai amuah. Ka jampi-jampi den amuah. Ah, bang. Kama, bang? Singgah lu. Singgah lah lu. Singgah lah lu. Ko dah balu sia. Bang. Ado, ai. Singgah kadai dulu, ah. Kadai ma singgah? Nah, iko, ah. Manga singgah kadai, ah? Kadai kue tu talaku-laku tu. Dah bau lah. Ayo, banyak tanjuang lah. Kadai ma, kadai ko? Yo. Belah, belah, belah. Dia nyelang ni, nyo. Belah, ha. Banyak lo kandang, guys. Payah, ah. Ma den ka lewat dang ko. Kadang tu nak jambatan tu, baa nak ka langang kadang. Ai. Ko ni lewat lah. Loncek-loncek den tu. Buang payah. Ni langsung lah. Alhamdulillah, den, Ca. Pakak, bang. Oh. Itulah. Alah. Alah. Apo sok anda ni? Barang ni, ma awak ka lewat lai. Ya, betul lah. Pakak batang. Ai, alah. Anak mangecek tu. Lah, lah, lah. Batang biro, eh. Dia lah mangecek tu. Mano? Batang biro ni, mangecek awak tu. Ni yang tu lah. Mari, ang, boang, boang. Udah lah. Iyolah. Alah, hitam busuk lo, buruk lo. Banyak lo kandak, eh. Larang lai. Cubolah punyo anak boleh kuang. Banyak kecek ah, lanjut kuang. Larang kuang. Oh, iya. Ciek-ciek ang ambiak. Ah, tu dah lagi dopang ko ambiak sado, eh. Lah. Ah, tu dah bali lah. Oi. Tu kada jaleh den 4 tahun apo ko. Ah, kada den. Eh, pas, eh. Alah, ma, ma bana ni lah. Eh, kau itu ya, bawa ke lah. Alah, ma, alah. Alah, alah, ma. Alah, alah. Iyo tu, nak tu doh. Buliah lah, kau buliah batuka kalian lain-lain, nak tu doh. Sangat ni, eh. Ah, ada dah, ada dah, ada dah. Amin den, ah, kuah galeng sia. Kuah galeng, anggun talo. Pasang kok den dibawa ka kadai anggun, mah. Bisuak ambiak jabatan, so elok-elok lah deh. Anggi pulang di jabatan tu. Iyo, balanjo mah, Bapak. Marah lah, Leng. Marah lah. Ah, kuah. Ah, ya lah, patik baru piang lagi. Ah, tu. Aqua galeh, cik den. Eh, tapi teh gelas, angkau ko teh gelas, akan den ambiak teh gelas. Angkau ka den nak niko sikit aqua den. Aca. Sampai aqua galeh pakak. Aqua galeh ni. Ah, yang penting barubek lah, nah. Barubek lah, lego. Bara aqua galeh, aqua? Ciek se lah. Nyongok den pun cirik pun elok dah. Ciek duo ngambil lik ni. Eh, ya. Ciek dah, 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 dah. Ah, kau bagi duo se dah jo nak tu lah. Ha, kau, kau galeh. Ah, tu yo baru anak ni nak sasel lah. Bah, lah lamak guyang tu. Tabik dah buang mintak kue tu, tu mah. Iyo, Pak. Dah. Eh, ah, itu lah, jangan dia. Terus kering kecian tu dah, cak. Terus ya. Baca dah. Kadang. Mintak tolong ni ka dah, cek, banyak dah. Tolong adang, ai. Apo urang ko dah, talingo urang ko agak kanai sana. Agak kurang pandangan. Tapi lah nan sabuik, Kang, mang, ubek lah lai, ubek lah lai. Mangko urang kecek ko dah, mintak tolong urang kecek, ka kamari ka bego ubek. Rokok tu jari. Ang diam se lah. Nah, itu doh. Aduh, tapi cek. Ah, tu dah. Kami ubek kadai ang gua. Ah, yo itu, itu bana nan kadai puan marah. Malam itu, Bang. Ah, pasti itu. Jam magrib. Siap magrib lamo bana kini, Cak. Den kini ka pai manyabik tu, ah. Beko lah, beko. Kawan pai nyabik. Kambiang ado masuak ni, dang. Den tolong ko dah. Yo lah, guru lah. Yo, salah. Soal naik. Ang lelok lah, Ustaz, duduk. Tolong. Ah, tolong lah sakali. Den telepon dulu deh. Ah, deh. Kalau misalnyo Pak Yoyok namo pacah tu. Pak Yoyok, yo, di ma tingga tu dah? Lain dikit-dikit siko nyo. Ah, tu. Tapi payah syarat dia situ ubek mah. Yo, kok payah ko den sawan ba apo yo? Dia sanggup, dang. Ai, den sawan. Kan tutuik kata yang. Yo, den tutuik samantaro laki pun. Indak. Asal sigak talingo den ko, ah. Urang nak aku lanjut nak. Kan itu. Den telepon sebentar lu, ah. Ah, jadi telepon lalu. Blok pin. Ai. Tu batino angkek mah. Susah ni nanti dah buat lagi. Halo, Pak. Ah, yo. Pak Yoyo ko, Pak? Yo. Ayo, yo, Pak, nyo ka barubek, Pak. Aduh, kada ka rumah langang, Pak. Ada. Pakak lo, Pak. Hah? Ah, di, Pak. Salam, Bos. Eh, Pak. Iko, Pak. Ah, baca dah, Lisa dah. Lai, lai, lai. Ah, lai ko yo, den tutuik kadai dah, ketuk ini sama. Belah, belah, belah. Den tutuik kadai gun talu dah. Kau tolong dia nah. Jadi aman tu. Ah, tutuik lah kadai kau, buka iyo lah. Yo, den tutuik talu. Lai, lai. Ah, siko tampek, ah. Siko tampek, Pak. Baco merek urang, Pak. Baco lah urang, doa merek urang, Pak. Baco lah, baco lah. Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, masuak dah. Udah, ah, Ko. Urang. Lah ampek ari wak nyo agiah makan di siko lah, ha. Baa nyo agiah makan di dukun ang ko? Ndak tahu, ado dah. Ndak ado urang bapek kamari ko. Itulah dah payah bana, kini gaji wak tu nak kalua dah. Ah, yalah, den ngan urang bapek ah, ya. Apo panyakik tu dah? Assalamualaikum. Masuak, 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 masuak lah. Tunggu lu dah. Kau masuk semprot lu dah. Ah, semprot. Ah, semprot, semprot lagi dah. Dia semprot tanah. Bako awak lu semprot dia dah. Ndak, nyo semprot ko yang panyakik semprot. Gitu deh. Dah, nama panyakik kami dah, dah semprot. Ah, kau lah. Kau dah beli dulu masuk kau. Dah, dah, tunggu lu dah, tunggu, ah, angku kan lalok dah. Ah, dah, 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 dah. Lu dah. Ko. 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 Ado tamu ko, nyo maubek talingo pakak ko. Apo tu? Nyo maubek talingo pakak ko, lai bisa ko. Ah, masuak, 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 masuak lah. Ayo, masuak lah dah. Sudah. Masuaklah, Da. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Buliah duduak, Ngku? Ah, buliah, buliah duduak, ah. Jauah lah sampai Ngku, payah kami mancari lah. Ah, itulah. Tu dek payah jo urang mancari tampek kami ko. Ko Ngku, ah, kami kamari tu, ah. Ka pai maubek ko, urang kadai nan tampek ambo baso dulu ko. Talingo pakak, ah, diambiak dek urang, mintak dek urang lain nyo ambiak. Ah, tu, palaris kadai ko, Ngku, bisa Ngku tu. Oh, kalau itu, Ngku ndak salah geleang. Ah, caro apo tu, Ngku? Itu sa taat pado agamo lo. Tu kalau ubek ko, beko ambo agiah sa. Ang sumbayang, ang? Awak sumbayang rajin dah. Banyak baca. Nah. Itu tu. Nyo apo geloan salamo tu? Jadi iko Ngku ah. Acok baa tu, kadang urang balanjo ka Ngku. Lain nan nyo mintak dek urang, lain lo nan taambiak nyo. Iyo, iyo, iyo. Kadang dek itu urang, kadang maleh urang ko pai ka kadai awak. Singgah lah. Kadang barang di kadai tu kan, Ngku. Itu ka itu, sinan mau laku urang ko. Iyo, iyo. Nanti lah awak pai maimbau kadai ko, kok apo kan Ngku, Ngku ah. Ado jalan kan Ngku tu ah. Jalan ado. Ah, jalan kiro-kiro apo tu, Ngku? Angko beko stang. Ah, tu padi tu. Ambiak rokok. Ado rokok nak stang? Rokok. Apo rokok stang ko? Liek jalan jo pangan angko dah. Angek tampek angko mah. Ndak pasang AC lah. Ondeh lah karimuk dong ko ah. Nah, yang karimuk yang so. Di nak ah. Nah, nak ah, esok lah ko. Nah, dia solusi apo lai ko? Ah, marilah duduak ah. Lah tapikia dek Ngku sakileh anta ko. Nah, dek Ngku. Baliak talapak tangan ang. Nan nyo agak kasek tu, stek Ngku ah. Cubo kurek. Ko iyo lah malang iduik nampak eh. Itu baa Ngku, kalau ado jalan Ngku tunjuak ajo lah Ngku. Angkek lah mari stek tu. Tawai ang tu. Ah. Kong kalingkong. Nah, Bang Kong. Lah dapek dah Ngku. Ha, tu Ngku. Tigo syarat yang harus ang penuhi, Bang. Ha, tu Ngku, sampai lah Ngku. Ang cari daun karambia nan masik. Daun karambia nan masik, Ngku. Nan masik bana. Ha, jadi Ngku. Ang cari sarok anyuik. Sarok anyuik, Ngku, ah. Sarok anyuik. Ha, jadi Ngku. Ang cari keong nan ukuran 3 kali 4. Keong bara, Ngku? 3 kali 4. 3 kali 4 lah. Tolong catat di kaniang tu. Ha, jadi Ngku. Keong tu ang latakan di laci pitih ang. Keong tu untuak apo, Ngku? Tu palaku kadai ang. Palaku kadai. Berarti nan duo tu, Bang, Ngku? Untuak talingo ang. Untuak talingo dan nan apo, Ngku? Iyo. Kok ubek talingo tu, kok sambarang, kok ang randam, kok ang abuih sambarang ang. Ha, jadi, Ngku. Kok ang mangicok raso stek. Ha, jadi, jadi. Nah, itu pek Ngku ubek lu nyo. Ha. Kalau ndak jo, baliak lah mari lek. Jadi. Awak cubo lah lu, Ngku, ah. Cubo lah lu. Ah, iyolah, Ngku. Makasih banyak, Ngku, ah. Iyo, sama-sama. Permisi kami dulu, Bang, Ngku. Adi. Ah, oh, tunggu, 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 tunggu lu. Ah, ayo, tunggu. Ado syarat tarakhir nan tapikia dek Ngku sabanta ko. Ah, syarat apo tu? Ambo kiamban balakang tu dulu lah. Di ma, Ngku? Ang tunjuakan paja ko, pek kiamban balakang tu ah. Iyo, Ngku. Ang cik oto ko lah. Ah, jadi Ngku tunggu ntar, Ngku, ah. Bang, siapa dah? Aku yang salah ada. Tampek yo agak buruk, tampek lah. Dah ada dah. Aku dah suka dah dalam WC, kacau keadaan dah. Iyo. Pe, pe dah. Iyo, awak tunggu aja siko dah. Deh, takah iko WC ko nyo pakai jo deh tu mah. Salah dek kurai bantuak e, bosan tabuk-tabuk. Bismillah. Kongko, ai kiam bana ding ko. Banyak barang ni deh. Iyo, Ngku, dari tadi manahan, Ngku. Pitih ndak halal dah makan deh, mah. Itu baa, Ngku. Lai halal, mun ndak halal makan pitih. Kicok, kicok, Ngku, apo sih? Ndak halal se pitih ang sudah den ko tu. Iyolah. Kanti haram se nampak den mah. Weh, ko panganan ko, Ngku? Itu untuak panjago diri ang bisuak mah. Ko ka jambanan ko, Ngku? Kok laku gadang ang bisuak bia tak sombong ka urang-urang tu. Oh, batua deh, Ngku. Ah, deh lah, Ngku, bialah. Ayo, Ngku, nak tu, Ngku. Kami permisi duo, Ngku, ah. Ah, deh, deh, deh. Ayo, Ngku. Permisi, Ngku, ah. Udah bos deh, Ngku. Ya, makasih banyak lah. Lah, Ngku, makasih, Ngku. Ngku, makasih, Ngku, ah. Ngku, makasih, Ngku. Cari syarat tadi tu, ah. Jadi dah. Dah. Nonton urang-urang tu kalua. Inyo bisa kalua surang tu, inyo tu kaki Ngku. Jadi, bang, ko lah dapek tu Ngku, ah. Dapek, ah, di na dak makan, dak manjago ko Ngku, ah. Nak agih di na gaji Ngku. 4 ari jo cang lai. Inyo se magih 2000 nyo. Tu maklum untuak den lai. Rokok se sabatang 2000. Itu nak do untuak pambali nasi kan. Nak do bali nasi, anu, makan, anu, nanti lah. Deh, iyo lah, Ngku. Si banyak Ngku, deh.